Diri ka ba na'y nunundong han padarat ko nga asulong lugaring kay hilaw-hilaw tigaman lahan akon kahidlaw. Diri ka ba namimingaw andugan ko punuhin kahidlaw labi na kung kulop natulod ang adlaw labi na kung nauni ang mga kalaw. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pakmanlagasa. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pakmanlagasa. Upod adun kahidlaw ko adtun mangharok nga ginbilin mo adtun gugmagagin sa adnimo igin ko it hinindughan ko ayaw nagat paantusa andum ako ginkaraw tana basi matuman mga ungarata yana dayon pagkalakat kita. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pakmanlagasa. Nagkita na liwat, nagkita andiri at sub magkita nagkikita nga nira ay manlaga pakmanlagasa. Ala nagsigay kaluuyi ako kay di na maigo iningalawas ko ununahin kahilaw nagtuhai mo adtun mangarok nga ginhatag nimo maski lang ganinday ayaw kabaraka utling ang makuwaray ruha-duha kung karuyag nimo was lahit aga diretso lang dayon pagpagkasal kita. Sikadang pirikuy-kuy, pirikuy akahoy ayaw anay pag-inukoy kay kablas makaluluoy. Sikadang pirikuy-kuy, pirikuy akahoy ayaw anay pag-inukoy kay kablas makaluluoy.